hicho pia ya population yote ya Kivu ndani ya Goma direct kila siku ya kwanza, ya tatu na ya sita 9h45 9h55 minutes tatupata kila siku. Banasema leo ni leo, kesho ni siku mpya, na jana ni jana. Jua ya leo, jianae siku itakayo kuja. Toleka voilà, basi tunaanza habari yetu ya kwanza ya siku leo. Micro du Peuple tunawashukuru na kuwakaribisha kama tunaanza journal yenyu Micro du Peuple. Leo tunami Junior Kole Luvivi ndani ya Kemuko Mashori Education ma conseil na ni mecho ya gouvernement, ni mecho pia ya population yote ya Kivu. Micro du Peuple kinywa population, macho ya gouvernement. Basi mela kwenye habari zetu za kwanza kwa Micro du Peuple tunaanza kufuata bitu ambao bendeke hapo vile tu Goma na inja mji wetu wa Goma. Fati kwanza ba sponsor ambao bana sponsoriser emission mnena kati ya mboka Dego Société Plamidus pamoja na eau minérale la vie. Mwangalie namna gani maji safi ya la vie na tengenezwa kusema tu consommer mai ya la vie hapo vile tu Goma. Fati eau minérale la vie. À la source est pure, l'eau est désormais connue. L'eau la vie, traitée et emballée dans les normes mondialement recommandées. La société Primidis se plonge tous les jours dans votre vie en vous procurant la fraîcheur, l'énergie, bref, la bonne santé. L'eau minérale La Vie est disponible en bouteille de 20 litres, 4,5 litres, 1,5 litres, 1 litre, 0,5 litres et 250 millilitres. Elle se vend dans tous les supermarchés et toutes les boutiques de la RDC. L'eau minérale La Vie, la vitalité est là. Eau La Vie, 100% congolais. Eau minérale La Vie. Basi mwafuata nyepeke kisi maji safi ya La Vie inatengenezwa kasi. Tunaanza habari zetu mko tufuata ngambo ya Kilijiwe, centre ville, Himbi 1, Himbi 2, office 1, office 2. Partout mtufuata majengo Buwene, Kabutembo. Mnatufuata tunawakaribisha terminus zote mbili Mutinga, terminus ILPGL. Partout mnatufuata tunawashukuru na kuwakaribisha tena kufuata kitu gani kinaendeka na kitu gani hakiendeki hapo vile tu ya Goma ku Micro du Peuple. Basi habari yetu ya kwanza siku leo ilikuwa ni tere ya Sotraki. Kusotraki mwajua nyepe kile tere gisi kabisa, kuko mtu mwa hivi ambo alijitokeza tu kusema tere ni yake, aseni kwake pale na akajipermettre kumwanga kwa mchanga, kuleta mataktere kuchumbula tere ya bajene kwa wanachezea. Kama alitoka wapi, alienda kama alimupatia autorisation kama ni wapi, hakuna mwanajua. Juu na gouverneur yeye peke alipinga. Ba mama na ba mama juu ile tere ya Sotraki, bazee na bazee, bajene na bajene, bajuku na bajuku, balikomalia mwa ile aveni na ile tere iko pale. Muzee asheneza ta 120 ans. Anajua tere ya Sotraki na kwa pale. Wajuku yangu wanaendaka chezi yako balo, match, entraînement, sport. Tangia zile miaka zote, kisha leo hii sasa 2020 mwezi wa 4 mtu anasema seme ile tere ni yangu. Tumucheke. Halakidi. Tere ni yako hai. Oroziani ile tu ya kule Mabuwene kule gisi mafujo zinaisha kule na unapenda ulete mafujo pale. Jua nini? Wakati ambo gouverneur ye peke ana confirmer. Bakaji wana confirmer. Munapenda mulimishe kichwa gouverneur wala mumukoseshe amani wakati ambo
ma conflit ziko kule yulu Buene mbo vishaisha kabisa. Tunashukuru sana kabisa watu nikishi kwa umoja Buene na Kibati kule bakumu na banande tuko bamoya, Barega, Bahavu, Babembe, Bakasai, sio wote tuko bakongomani. Bile vishaisha individu unakuya tu unaanza sema terea Sotrakini yako. Maana kesho tena utakia sema stade du volcano ni yako. Maana stade du volcano itakuwa yako. Wala de l'unité yafi. Kisha kesho yako utasema useme na soko ya Virunga ni yako. Acha yako kavunu mweto. Hautaweza wewe mwenye uko afanya vile vitu. Sasa hapa musikie gisi tuliongea na mzee mwa ile aveni ye peke alikuwa tuelezea mbele ya kamera ya micro du peuple. Tangia nizaliwe niko mzee wa miaka 100 na itere mimi naona babiana wanachezea hapa. Sasa siwe huyu mtu kama alitokea wapi? Tangia nizaliwe niko mzee wa miaka 100 na itere mimi naona babiana wanachezea hapa. Sasa siwe huyu mtu kama alitokea wapi? Voilà, mnasikia tu extrait kidogo ambao tulikamata mbele ya kamera micro du peuple. Ule mama yeye mwenyewe alikuwa anatuelezea ashafanya pale miaka 100, anajoka tu ile tere iko tu pale tere ya Sotraki inakuwaka, ilikuwaka na iko na itabakia kuwa bajene kule kusotraki. Ile mashini mtu mwali permettre tu kuleta ile mashini pale kwa chumbula tere fasi bajene wafanzia sport. Acha vyako wewe mtu huko wewe uende ku justice. Nani alikupatia ruhusa? Nani alikuautorize kwenda mwanga pale mchana kuchumbula stade ya bajene? Bajene banakosa vya kufanya, bana makazi, banafanya sport, baone kama hata watakuwa hata professionnel mbalo. Cha wao unajipermettre. Cha bajene nao gisi sasa bali lalamika kabisa, walifanya marche, wakachoma vipine, wakafanya kila kitu, wakasirika mpaka bikafika ku gouverneur ikamuchoma ro. Gouverneur akasikia kabisa bajene ya Sotraki binamufikia kabisa, akasema kabisa, bikamusumbua kuro gouverneur Carlin Zanzu Kasivit, bikamusumbua mpaka bikafika tiko estoma na bikafika kuro. Jo akamua kusema tangia ile jana bakaji mwacheza machi yenu na atatia pale lupango kusikwe mtu mwatake kafanya aseni kwake tena pale. Ye mpeke gouverneur bikamluma Carli Zanzu Kasivit akaautorize na akasema sasa musikie gisi alikuwa na tujibia mbele kamera ya micro du peuple. Vijana, nilitaka mie peke nifike hapa, sikupenda nitume mtu. Niko na message ambayo tu nilikuwa nasemaka, na niko ministre wa affaires foncières. Depuis niko ministre wa affaires foncières, sipendake ile tunaita ma zone verte za Goma batu bazikule. Niko parmi batu wenye walipigania maparcele ya leta hapa Mugoma, na nikaweka matitre. Hii parcelle tunayua depuis zamani kama ni tere ya vijana ya kuchezea nao kabumbu. Alakini kulikuwa rezo ya mamafie, banaenda mu justice banatosha makartasi ili waweze kukula hii stade. Tunayua Goma, magumu ya Goma juu ya bulongo. Munajua jua nini serikali haishindake kule kuma justice? Juu serikali haina nafasi ya kukwambia wewe utapata 20 metres sur 20 na mwingine 30 sur 30. Na njoo mnaona banatosha majugement. Na constitution yetu inasema jugement zote justice banaifanya kujina ya président de la République et pour le peuple. Kama banafanya jugement kujina ya président de la République et pour le peuple, na hii jugement ina empiété ma droit ya peuple, parce que depuis 1972 batoto banachezeaka hapa.
bwana ndeke bangali hapa. Mais ile rezo ya bamafie comme bajiji abakupendaka kutuakompanye sisi serikali depuis tunapigania hii, na sisi tutafanya maplainte contre ile marezo ya bamafie babafunge comme de mafiateur. Mbele ya ile comme représentant wa président de la République, kama jugement inatoka na inatrouble ordre public, niko na ile obligation constitutionnelle ni permettre kurudisha ordre public. Kwa hiyo sitasema mingi, tutaleta traktere irudishe ile mchanga na mwezi tena kucheza. Voilà. Unasikia gisi gouverneur wetu alikuwa anasema mbele ya kamera ya Micro du Peuple kinywa population, macho ya gouvernement. Uko na besoin ya kusikiliza mashauri, maedikasio, kila kitu ganya kiendeke mukatre koyote ya Goma, evenement na maevenement, actualité na actualité, ni ku Emmanuel TV, Micro du Peuple. Tuko na zunguruka huku na huku kuangalia kitu gani kinaendeka makartier na kitu gani kiendeke, na kama hakiendeke nani hakiendeshe, na kama kinaendeka nani anakiendesha. Tumufelicite. Basi mwafata gisi gouverneur wetu amekuwa naongea juu ya ile tere ya Sotraki, bajene yote ya Sotraki. Vraiment malalamiko yenu ilifika, gouverneur alifika pale kabisa akaangalia gisi ya kufanya mtanja chezea tena pale. Ni tere yetu si wote, ni kitu kia mzuri sana Mgoma juu ya kufanya sport. Batu wakwe fort sport, baki unafanya sport yote unapenda. Sotraki, tere ya Sotraki iko pale, inabakia pale, haiko ya mtu, ni tere ya raia ya bakaaji yote, ni tere ya kila Kongole, haiko ya mtu. Uko unapenda ufanye vitu hivi vile haviwezekane, uko kamata si tere ni yako. Kesho yako utasema useme na tere ya Divolcano ni yako. Divolca. Na utasema ni yako. Lakini tasikia tu leo wala kesho tena mtu mwingine anakuja sio tere ya stade afya ni yangu na madokima hizi, na kesho mnanja mwanga mchanga. Utasiki? Na delinito utasikia wanasema vipi? Wakati ambao individu unajua ile tere iko pale miaka na miaka. Santa, mulisikia gisi yule mama kumwanzo alisema. Alizaliwa pale, alikomalia pale. Anafaa santa iko dunia na ile tere anajua iko. Chao unakia sema tu aseo ni yangu. Ase ni yangu. Maki ina riskia useme hata na rompo BDG non ni yako. Utakia tiaro rompo BDG maibu ase ni yako. Lakini tunaona message ziraja fika hapa wazi. Watu ambao wanatumia ma message, numéro ya Micro du Peuple iko pale 09 91 88 55 86. Huko na kitu ya kuongelea kuhusu vitu ambavyo tunaandalia kufuata siku za leo. Micro du Peuple kitu gani kiendeka, kitu gani kinaendeka. Numéro njoo ile ni ile tu moya 09. Kamata telefone, andika numéro ya Micro du Peuple, ita en direct, tout mes SMS tutaisoma en direct. 09 91 88 55 86. Ni ile numéro tu niko pale tu chini. 09 91 88 55 86. Ile ko numéro ya Micro du Peuple. Ça yoyote unatwitia ma événement, ma proximité, uko chef de quartier, uko chef d'avenue, kitu gani kinaendeka mkartier yako, kitu gani kinaendeka mbo ulikependa, wewe ulikiendesha, tuite, tukamate interview, tukupitishe ku Micro du Peuple. Batu wote gouvernement yone gisi uko unafanya kazi. Unakamata wajene wanatengeneza barabara, wanapalulia, wanafanya usafi. Uliwaita we chef de quartier, chef d'avenue. Tuite kule numéro, tutakuya tukamata ile image. Comme ça unakuwa publier kuona ke uko unafanya kazi. Numéro iko 09 91 88 55 86. Ile iko numéro ya Micro du Peuple. Leo ni leo, kesho ni siku mpya. Jana ni jana, jua ya leo, jiandae siku takayo kuja. Toleka, ile iko numéro ya ile emission. Jo tunasema uko na besoin kufanya commande ya gari,
Rémi Seguiobe Bahati, Fondation Seguiobe, vous faut quelque part. Fondation Seguiobe, directeur DG mwenyewe Fondation Seguiobe. Rémi Seguiobe, agence yake ya kuosha magari hapa vile tu Goma. Unauza gari na wanakupatia na groupe electrogène ya kabambi. Wanakupatia na bashi ya kuifunika. Sasa wewe funika juju isipige isikauke isichubike vitu gani. Anakupatia kile ma bonus. Ile ma bonus Rémi Seguiobe. BBS vehicle. Ukuna besoin ya kuita Rémi Seguiobe Bahati ye mwenyewe DG alisema kabisa promotion iko. Unauza gari anakupatia na groupe electrogène. Na ile bashi inakuwa shere, hailungula na jua. Numero yake iko kamata numero ya DG Mark Business Rémi Seguiobe. Numero ya Rémi Seguiobe juu ya kufanya komande ya gari, camion, Actros, RAV4, gari ka kidogo. Numero yake iko 09 94 34 26 40. Ile ko numero ya Rémi Seguiobe 09 94 34 26 40 juu kufanya komande ya gari. Na tunaona watu wote mko tufuata mkatri kote ya Villa Goma, majengo kile jiwe. Tunawashukuru na kuwakaribisha kama ni mimi mwenyewe Junior Kole Luvivi ambao anawaletea ka micro du peuple, anawaletea ma proximité kitu gani kiendeka pa Villa Goma na kitu gani kiendeke. Numero ya micro du peuple iko 09 94 77 17 10 09 94 77 17 10. Ile ko numero ya micro du peuple. Basi mbele kumaliza journal yetu ya siku leo, tunawashukuru sana nyote nasi mwanzo hadi mwisho ya journal yenyu micro du peuple ya siku leo. Tunaona Papa Socrate Wilonja iko ku régie, Papa John Etumba iko ku programme, Papa Bienvenue Mukendi iko superviseur. Foste mwenyewe alibutia maza micro du peuple tutante na siku nyingine kwa sasa kama na hii mu émission yenyu micro du peuple. Mkubwa, nipatie njia, tunakuwa nini kule? Mon cher, gari nimeingiza leo, inazimika katikati ya balabala, inazimika. Sasa ulikuwa ujui kama Goma Kuko Societe na ni moya inafanya maimportation ya magari? Mon cher, nisaidie, ni societe gani? Societe, marque, business. Mark Business est une société d'importation des véhicules neufs, d'occasion et des pièces de réchange de toutes marques. Notre objectif à l'horizon futur, un Congolais en véhicule. Kisha zaidi ya miaka makumi mbili ya expérience, Mark Business inabaki ya référence ya masociété zenye zinafanyaka importation na vente ya magari za mupya na za occasion. Mark Business iko en partenariat na agence INE za kijapani reconnue mondialement. Autocom Japan, B-Forward, Nikio na SBT. Kwa kurasure client, tunakuonesha photo na kisha tunakufanyia videoconference na ukapenda ile gari yako umechagua, banaiwasha en ligne, unajionea biote mwenyewe. Sasa kuyafanya komandi yako kwa bei rahisi tena discutable. Usijiulize itafikaje. Mark Business iko na ba chauffeur baqué, qualifié et bien formé, capable de transporter les véhicules de n'importe quel port jusqu'à la destination au final. Na tunatumika na port ya Matadi, DRC, Dar es Salaam, Tanzania, Mombasa, Kenya. Mark Business est comme centre-ville, nyuma ya bâtiment Mekrego, en face un restaurant Calvados, Goma. Voulez-vous avoir un véhicule dans un bref délai? Ben, la solution se Mark Business. Mark Business, un Congolais en véhicule. Avec Mark Business, vous ne serez jamais déçus. Mecho ya gouvernement ni mecho pia ya population yote ya Kivu ndani ya Goma direct kila siku ya kwanza, ya tatu na ya sita 9h45 na 9h55 minutes tatupata kila siku. Banasema leo ni leo, kesho ni siku mpya na jana ni jana. Jua ya leo, jiandae siku itakayo kuja. Toleka